txapelen kanalera ongi etorri Total Warhammer SFO mod Team Greenhammer honetara. Eta gaurkoan frogatu nahi dut hipotzekin gauzatxo bat. Ea zer moduz atera daitekeen da, no esango nuke. I am Tyrion, heir of Anarion. Ez dakidan gauza bat da. You know who I am. Jarriko dugu normal, kasu honetan. Gauza bat frogatu nahi dolako. Horrela izanik, aurrera goaz. Karasen gertatu daitekeen gauza bati buruz izango litzateke. Ea aukera hori ematen digun, bestela agian Total Warhammer 3-rako hori aldatu dezakete. Ala ez, ni esperut baietz izatez denboraren amaieran edo el fin de los tiempos erderaz, hor bataia oso garrantzitsu bat gertatzen da, eta hori gortuan hartuta beharko da mapa hori egin dezakete. Edo bentsat aukera hori izango litzateke hori defendatzen. Eta bueno, ere apur bat Grombrindal kanpainan probatzeko. Honain arte, badut Ungrim, Belegar eta Thorgrim. Grombrindal ez du oraindik frogatu. Deben agertuko da goraituen Apache. Saludos, Grombrindal, ancestro de leyenda. Has protegido tu casa frente a esa basura piel verde y has hecho huir a su monarca. Mas queda por hacer. Los lanza sangrienta aún infestan las montañas orientales y plantan sus chozas en tus sagrados pinares. Los territorios enanos son mancillados con su presencia. Deberás ser el héroe de las antiguas sagas y marchar para aniquilarnos. Al sur, Urkis y Grovis más sanguinarios están listos para atacar a los tuyos. Tal vez también los goblins negros. Hay otros señores enanos que no dudarían en aliarse con alguien tan legendario como tú por una causa. Los enanos verán una nueva prosperidad, inaugurada por el grito de guerra de Grombrindal, el enano blanco. Ahora sacar. The dwarfs need me. You know who I am. Jugatuko dugu. Naiz arriskatuko goiz. Nasharak. Zer moduz moldatzen gara. Tontu zibernen grandete. Etorri beharko dira gure bila.
itxaro. Vale, zuzen. Estero batxetik. Iron Tracks! Hau, flanko batetik. Yes, men! Gyrocopter! Helikopteroa flanko batetik hasiko gara. Tus unidades aéreas te dan gran flexibilidad, ¿no? Explora y hostiga al enemigo mientras este maniobra. Hori da. A ver, etorri horantza. Move now! Ezin zaituzten ez ikusi, ba, Zatuko gara behartzen hortan gure gana. Ondo gehiago zeltzen zarez. Eta goblinak. Ondo gehiago, ondo gehiago. Range far, range fast! Strike out! Go! Nothing can stop us! Wow, through! Charge! Move! Mugitzen baldin badira. Soak the waters! Nothing can stop us! Strike out! Bueno, vale. Orduan mugitu gara puru bat. War warriors! Yes, Lord! Move on! Itxaro. La campora. Go! Move now! Eurak horra doazen bitartea. Plow through! Vale, errabe giratzen badaude guretzat hobeto. Charge! Fire on the foe! Range far, range fast! Tiro egin. Eta hain buelta. Move!
Plow through! Charge! Range far, range fast! Nothing can stop us! Strike out! Move! Go! Yes, they! Sube esto. Option vasera, sonal de metal. Iron Drakes! Dwarf warriors! They have wronged us! Bueno. Joango herri galdu zuen eta gehien. Range far, range fast! Dwarf warriors! Will do! Zeratuko gara eurak gure gana eltzera, etortzera behartzen. We'll guard it! Castle King Park! Move now! We demand blood! An oath! Strike out! Move! Etxera. Go! Plow through! Off we go! Pick your targets well! Horrela se tiro egitea. Take them down! Vale. Come on! Iron Drakes! Go! Warriors! Attack! Iron Drakes! Fire! Reload! Fire! Vale, zuek. Move up! Strike Horra out! aska. Plow through! Put those dwarven legs! Attack! Vale, kaka, zu. The white cloth! Drag them down! Very well! Attack the earth! Bitch! Anu! As you say! Yes, sir! Hit them! Zuek bueno. Rage beyond reckoning! Bene, que zuek apur bat mando zinema. Nora horretzen diren behar. Understood your protest! Random ground! Pasha! Kasu! Adu! Range far, range fast! Kill herbs! Get them all in here! Is it time? Gran brindar. O sea, War of vengeance! War of vengeance! Giant Autopsia! Iron Drakes! ia zuek atzera horra. Now!
Gyrocopter! Range far, range fast! Withdraw! Yes, yes! Fire on the foe! Comprendo! Punches! Me da que te sale el ruido. Withdraw! Shoot! Vengeance! Power of the ancestors! By the ancestors! For Kara's encore! The cavalry ready! Oso ondo. Azteko Grombrindal galdu. Yes, Lord! Fire, reload, fire! No! Gyrocopter! Minus! Nik botxekin ondo azteko. Nothing can stop us! Pull out! Aye, as you command! Sir! Fly! Charge! Will do! Shoot the watters! Iron trains! Run! Mark this day in the book! Gyrocopter! Grombrindal galdu. Taking aim! Ez, zuek tiro egin horra. Zuek jarraitu. Gyrocopter! They have wronged us! Kill them! Gyrocopter! Please want war! Run! Mark this day in the book! Pull out! Warlords! For the Karazanko! Take your Eso, targets sitio. well! Me da galditu da, zer. Ordnance ready! Gyrocopter! Take 'em down! Right up! Preparing body run! Grimnir demands death! Kill 'em all in Bear's Reach! Tiro bat gutxiago. Warlords! Kazuk! Kill Urks! On! Vengeance! Battle! Dive bomb! Right! Speed! Hadi galduko. Warlords! Oso.
cigarros o echarte. Bueno, no te gusta que se te jugando. No era un brindarlo ahí. No. Ez dago ondazteko gaizkiaztearen parekorik. Baina, bueno, zeu zer egin dago. Beraz, agarraitu. Gauzako bekia hori. Ui. Vale. Defentsa gehiago. Unto glory. Summon me if you dare. Time for a reckoning. Aún queda un campamento de chozas bromas en los Ya. andares de Dune. Un agravio que debemos tachar de inmediato de Damas propio. Los pilares deben volver a ser de los enanos. Lenda visión, va. Puedes gestionar tus relaciones con las potencias extranjeras mediante la diplomacia. Sopesa la situación con cuidado antes de aceptar un acuerdo. Yes. Joggoth! Nah. No fool that thinks I A know. ver. Bueno, o sea. Echando paso. Como bien sabes, el poder de los Dawi ha resonado en estas montañas durante mucho. Muy bueno, ¿no? Crea esa fuerza. Y no necesitarás nada más para devolver a Caras Angkor su antiguo esclavo. Amén.
llegar aquí. Sei potser daukate nola esango nuke arresirik benga ja ba oso txarto orduan ez dut ulertzen For the wisdom of Valea. horra Fuck them. Let us settle this. argi dago egin behar genuen Los girocópteros exploradores informan de una migración piel verde hacia el norte. Los espías dicen que buscan unirse a la horda de un feroz señor de la guerra orco que viaja hacia las tierras viejas. Hemos puesto a los Daui a reparar la ciudad capturada, señor. Pero aún hay muchos agravios por venir. Traicioneros humanos y sangrientos vampiros amenazan a los tuyos en el norte. It is time. parte armadura a prueba. Mirad que esa cara que se dice arresidir quizá. Ahí va. Una cosa es diferente.
Let us begin. To battle. Right. Hau jaduko du. Ez gara arriskatuko. Ez da momentu bat ere. A ver. Sube. Tengo tarde. Vale. Lord! Supo. Gyrocopter! Take him down! Dwarf warriors! Anu! Blow through! Momento sexy Arctic. Warriors! Sube. On those dwarfen whites! Charge! Vengeance! Iron Drake! Sube. Necesitamos el truco. Let the vengeance begin! Gyrocopter! Sí, no, sube. Dwarf warriors! Understood! Nothing can stop us! Warriors! Me duele tan borroco. Yes! Kazakin, ha! Dwarf warriors! Nothing can stop us! Charge! Move! Right! The clans unite! Dwarf warriors! Warriors! Iron Drakes! Take aim! Miners! We demand blood! Drain them! Vengeance! Shoot! Scoff! Shoot the wizard! Tiro. Warriors! We have scores to settle! Dwarf warriors! Joey, attack! Iron Drakes!
Move! Targets, Lord! Man on the boat! Jueguito río. We are relentless! Get in close! Dwarf warriors! For the ancestor gods! Ready to strike! Vengeance! The light of Wassauri! Nothing can stop us! Dwarf warriors! Anu! Kazakh! Pick your targets, Will! Take them down! For the ancestors! Valera se luego. Esta campaña no es mala. Ez dut ulertzen zaitik karasakarak zen ez dauka erresa jartzeko aukerarik. Eta beste leku batzuk bai, hori ez dut ulertzen. Provintzia gaztea ezinbestekoa izan da. Provintzia gora, provintzia... Yes. Aye. Let's hear what you have to say. Very well. Anat? What? Now we from another hold arrive. 'Tis a great day. Yak's first trouble. Esto daukagu gainera. Defentsan bodute izan da. What? Txanda pasengo dugu. Jakin nahi dut ia hor armadaren bat daukaten ala ez.
for a reckoning? As the High King commands. For the wisdom of Valea. Stop pushing it. It is time. Zogov. Anda, pasa el gobierno, esconde agarrante todo eso. Se esconde en el cuello, pues. Yes. For clan honor. Drink. Attack. Ya no hago que te vas con los niños. Borracho con el pampalajar. Let us begin. Que casi no es tan. No, olvidamos de escalar. Wanrag. Come, come, kin. Let us feast and drink, sure enough. Aye. Honor to your ancestors. No. By the comet. Rey, clan.
Greetings from Sigma. All right? So, you have a proposal? Misión recibida. The Axe thirsts for war. Se la pasa. Fantasy Chaden orain, gringo. Now what? Summon me if you dare. Not doing it. Semenetan. To war. Oh. No, bueno. Badiru daren orkoak asko zen gehiago gitzen ari dira. A ver. Green. West. Jogatuko dugu.
tiro. Kill their as well! Charge! Venga ya. Get moving! Move! Nothing can stop us! Now! Lock! And that! Take your targets well! On the way! Move now! Strike out! Brace for! Brace pass! Plow through! Now! Will do! Tag them down! Go! Move! Have them all in Beard's reach! Move it out! And nothing could stop us! Shoot the waters! Have on them! For the ancestor gods! Vale. Clear Throndus! Idea. Nice! Kill their as well! It is a reckoning! Attack the axe! Anu! Dwarf warriors! We demand blood! Slay everything without a beard! For the High King! Withdraw! That's all! Kicharo. Oh. Very well! Deja reito. Dwarf warriors! Withdraw! Shoot! Kazuk! Attack the Orcs! Go! Withdraw! Yes! Yes! Move to attack! And it! Pick your targets well! We will have vengeance! War of vengeance! Do not shame your ancestors! Dwarf warriors! Have at them! The clans unite! And it! For the Karazhan Corps! And it! Darrow Copter! Withdraw! Our clans will shun us! I am the ranking lord! No, no te inventes cosas que no son así. No, lo hacen al revés. Shame your ancestors! A las 10:30, te lo he dicho otra vez. Pues vete desde la caja. Withdraw! For the High King! Scoff! Axes out! Se
baldi dago. Darrow, Captain! Head on down! Get a course! Move now! Strike out! Pull out! Right! Mark this day in the book! A fight for shudders! Beti erdi, zuzeneko egiten nagoen edo. Gatzen no bitartean beti sartu erdira ona, gauzak esatera, beti.